הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא מציעא דף ס"א. האסט א גמרא? איך וויל עס קומען מיטהאלטן. קום דא זיצן נעבן מיר. איך דארף נישט מער פון דעם אז מיינע קינדער זאלן לערנען דעם דף יעדן טאג. דאס איז שוין מיין עולם הבא. מ'הייבט אן א פרישע פרק, יעדער קען מיטהאלטן, פרק איזהו נשך. איזהו נשך, וואס הייסט א בייס? סאו האמיר דף ס' עמוד ב', די משנה, שטייט אין די הייליגע תורה, קוק אין די פסוק אין די זייט, את כספך דיין געלט, לא תתן לו בנשך. פשטות די תורה זאגט, א איד בארגט געלט, קענסט נישט בארגן געלט מיט א בייס. אז איך וויל בארגן פון דיר איציק 100 דאלער, בייס מיך נישט, בעט מיך נישט 101 דאלער. בעט מיך צוריק די געלט וואס איך האב דיר געגעבן. זאגט די תורה ווייטער ובמרבית לא תתן אכלך. ווען איך בארג פון דיר א באטל מילך אדער אן עפל, בעט נישט צוריק געבן מרבית, ריבית, מער. איז פרעגט די משנה איזהו נשך, וואס איז אסור מדין תורה ריבית, און ואיזהו תרבית, וואס איז אסור נאר מדרבנן. גייט די משנה קודם אויסשמועסן די גראדע פאל פון ריבית, איזהו נשך המלווה סלע, לאמיר זאגן מיט אונזער היינטיגע קאפ, א דאלער האט פיר קוואדערס, א סלע האט פיר דינערן, איך בארג דיר א סלע וואס איז ווערט פיר דינערן, זאלסט מיר צוריק צאלן פינף, איך בארג דיר א דאלער, געב מיר צוריק פיר קוואדערס בחמישה דינערן, דאס איז נשך, א בייס. אדער איך בארג דיך סאתים חיטים, צוויי סאה ווייץ, בשלש, דו געסט מיר צוריק דריי. איך בארג דיך א קוקי, איך געב דיך א קוקי אבער דו גייסט מיך מארגן צוריק געבן צוויי. דו טוסט עס אין חדר? דאס טאר מען נישט טון, דאס איז ריבית. נחמן נתן, א יונגל אין חדר איז זייער הונגעריג, געב מיך א וועיפער איך גיי דיך מארגן צוריק געבן צוויי. דאס איז א בייס, מפני שהוא נשך דאס איז אסור מדין תורה. גייט די משנה זאגן יעצט צו וואס איז אסור מדרבנן ואיזו היא תרבית המרבה בפירות, חידוש שבחידושים, די הייליגע חכמים האבן צוגעלייגט אפילו ס'איז דא א פאל וואס מ'האט נישט געבארגט, אונז מאך מיר ביזנעס, פחד פחדים רוב מענטשן ווייסן נישט פון די הלכה, שקויעך, אפילו מ'רעדט דא פון. אפילו מען רעדט דא פון נישט קיין ביזנעס, נישט קיין ביזנעס, המרבה בפירות כיצד, מנחם זאלסט וויסן ביסט אין ביזנעס אז דו וויסן די הלכות, לקח הימנו חיטין בדינר זהב הכור, האט ער א גראסערי געשעפט, ער גייט צו א דיסטריביוטער און ער זאגט אים איך מאך מיט דיר א געשעפט, איך קויף פאר דיר א כור ווייץ פאר א גאלדענע דינר, א גאלדענע דינר האט אין זיך. 25, 25 דינר כסף. א גאלדענע דינר האט אין זיך 25 זילבערנע דינערן. אקעי, ער האט אים נישט געגעבן די פירות יעצט, איך געב דיר א דאלער, איך געב דיר די געלט, איך געב דיר צו, איך שיק דיר א קוויק פעי פון 10,000 דאלער און דו געסט מיר. ווייץ פאר די ווינטער, כך וכך ווייץ, און וכן השאר, דאס איז די פרייז יעצט פון א כור ווייץ. נאכדעם סגייט אריבער א חודש צוויי עמדו חיטים בשלושים דינרים, יעצט פארקויפט זיך א כור ווייץ פאר 30 דינרים, זילבערנע דינרים, נאך פינף. אמר לו זאגט דער געשעפט פאר פאר דעם דיסטריביוטער תן לי חיטי. געב מיר מיין ווייץ ווייל איך וויל עס שוין פארקויפן, שאני רוצה למוכרן, איך וויל עס פארקויפן וליקח בהן יין, איך וויל עס יעצט, איך וויל קויפן וויין. נו, אויב וואלט ער אים ווען יעצט געגעבן די ווייץ, איז בעצם נישט קיין ריבית. פארוואס? צו קויפן פאר יענע פרייז? ווייל כ'האב עס געקויפט פאר די פרייז, דאס איז געווען די פרייז. נישט אונז האמיר אפגעשמועסט א פרייז שטילערהייט. די פרייז פון א כור ווייץ, סאו ס'איז אין אנדערע ווערטער אפילו דו האסט מיך עס נישט געגעבן, דו וואלסט מיך עס דעמאלטס געקענט גלייך געבן. ווייל דאס איז די פרייז, מען קען שוין קויפן פאר דעם פרייז. למעשה זאגט ער אים נו וואס הייסט וואס דארפסטו דארפסט וויין בעצם? נו נו אמר ליה הרי חטיך עשויות הרי דו קענסט די וועג וויאזוי מען דרייט אין ביזנעס, און וואס דארפסטו דארפסט די געלט יעצט? דו דארפסט די געלט ווייל איך וויל יעצט עפעס אנדערע זאכן פיין איך איך שטעל דיר צו וויין פאר שלושים דינרים והרי לך אצלי בעין יין, דו דארפסט יעצט דו ווילסט יעצט אויסטרינקען אזוי סאך וויין אדער דו ווילסט האבן פשוט די וויין ס'איז ליגט ביי מיר, אבער ויין אין לו ער האט נישט די וויין, דאס איז ריבית מדרבנן, איך גיי נישט דא צומישן ווייל אונז גיימער סייווי נישט יעצט פארשטיין דעם ענין, דאס איז די קומענדיגע דף, לאמיר קודם אנהייבן. אינטערעסאנטע זאך, די משנה הייבט אן מיט ריבית דאורייתא, איזהו נשך, און ער לויפט גלייך מדשביק לריבית דאורייתא, וקא מפרש דרבנן, איז געדרינגען אז מכלל דאורייתא דנשך ותרבות חדא מילתא היא בעצם יא, ווייל אין די תורה שטייט צוויי ווערטער, את כספך לא תתן לו בנשך, דיין געלט זאלסטו נישט געבן א בייס, ובמרבית לא תתן אוכלך, און אין די משנה כאפט ער כאפט עס איזהו נשך איזהו תרבות, ער לויפט תרבות איז ער מסביר. ריבית דרבנן אפילו ווען ס'איז מקח וממכר איז דא ריבית. פרעגט ער איך פארשטיי נישט והא קראי כתיבא נשך כסף וריבית אוכל, ס'איז משמע אז ס'איז דא די צוויי לאווין בדין תורה. פרעגט ער פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט דיין שאלה ותסברא דאיכא נשך בלא תרבות ותרבות בלא נשך, ס'קען דאך בכלל נישט זיין אז ס'זאל זיין א נשך אן קיין תרבות און א תרבות אן קיין נשך. און די גמרא איז עס מסביר, נשך בלא תרבות היכי דמי, וויאזוי קען זיין אז ער זאל כאפן א בייס, דער לוה זאל כאפן א ביס און דער מלווה זאל נישט באקומען מער? עס קען דאך נישט זיין, אי וועסטו מיר זאגן דאותביה מאה, דער לוה האט אים דער מלווה האט אים געבארגט הונדרעט, היינטיגע געלט איז געלט, פערטיג, א קוואדער איז א קוואדער און א דיים איז א דיים און א ניקל איז א ניקל, אבער אין די צייטן פון די הייליגע חכמים האט זיך די געלט אלס, דא קען, ביי אונז קען עס אויסקומען אויף א אופן פון צוויי מדינות, צוויי מדינות, דאס איז דארף מען זייער זייער אכטונג געבן, דאס איז א געפערליכע ריבית, אז איך בארג דיך 100,000 שקל, על מנת דו געסט מיר צוריק דאלער, מען טאר דאס נישט טון, דו ווייסט אז מען טאר דאס נישט טון, ווייל. אפילו נישט אויף די קארענט עקסטשעינדזש רעיט? חוץ אז מען מאכט יעצט א, דו שטעלסט יעצט אפ וויפיל, דו זאגסט מיך יעצט וויפיל. היינטיגע שער. היינטיגע שער, אבער יא אבער ס'הייבט זיך, אין א חודש ארום ביי 100,000 שקל איז אנדערע דאלער, ס'איז ריבית, ריבית פון ביידע זייטן. אינעווענדיג, אי דאותביה מאה ב120, אויב האט ער אים געבארגט הונדרעט פרוטות יא, על מנת ער זאל אים באצאלן, נחמן קוק אריין, על מנת ער זאל אים באצאלן 120 איז דאך און מעיקרא קיימא מאה בדנקא, אנפאנג איז הונדרעט פרוטות ווערט א דנקא, ולבסוף קיימא 120 בדנקא און צום סוף איז ווערט 120 א דנקא, נו איז וויפיל איז נשך איכא דקא נחית ליה, ער האט אים געגעבן א בייס ווייל דקא שקיל מיניה מידי דלא יהיב, אבער למעשה תרבות ליכא דלית ליה רווחא, דער מלווה פארדינט יעצט גארנישט הערשי, דו ווייסט פארשטייסט פארוואס? ווייל יעצט איז יעצט איז דאס ווערט, ווען ער וואלט אים ווען היינט געבארגט וואלט ער אים היינט געבארגט 120. איז אינפלעישן דאס, ניין? וואס? דאס איז אינפלעישן. איך ווייס נישט וואס מיינט אינפלעישן, איך זאג דיר פשוט די גמרא, בדנקא אותביה ודנקא קא שקיל מיניה, ער האט אים געבארגט א דנקא, האט ער צוריק באקומען א דנקא, איז זאגט די גמרא סאו, סוף סוף, איך פארשטיי נישט, אי בתר מעיקרא אזלת, ווען איז די איסור? די איסור איז בשעת'ן בארגן, איז דאך עס הרי נשך והרי תרבות. און ער וויל צוקומען אז ס'איז דא צוויי לאווין אין די תורה, האסטו נשך און האסטו תרבות. ואי בתר בסוף אזלת, אויב קוקט מען אויף למעשה ווען ער באצאלט דיך, איז לא נשך איכא ולא תרבות איכא, יא הערשי דו פארשטייסט פארוואס? ווייל ווען ער באצאלט אים צוריק איז דאס דאס ווערט. אז דיין קאפ טראכט פון היינטיגע געלט קענסטו עס נישט פארשטיין, ווייל די געלט איז געלט, אבער לאמיר זאגן. די גאלד פון די מטבע איז געווען ווערט, סאו די גאלד גאלד שפרינגט אויכעט היינט. היינט קוקט מען עס אן, אפילו געלט פאלט און געלט גייט, קוקט מען ווי די גאלד, ווי די גאלד, מען קוקט נישט די געלט, מען קוקט אן די געלט ווי א מציאות. אז נישט וואלט מען נישט געטארט בארגן קיין געלט היינט אויך נישט. וויאזוי מעגסטו בארגן הונדרעט דאלער פאר איינעם אז ער גייט דיר באצאלן הונדרעט דאלער און די הונדרעט דאלער בעצם אין א צווייטע מדינה, ווייל מען קוקט אן ווי די געלט, ווי די גאלד איז געשפרינגען און די גאלד איז געפאלן, די געלט איז געלט, הונדרעט דאלער איז הונדרעט דאלער. פארדעם איז דעמאלטס די געלט געשפרינגען און געפאלן, ווייל ס'איז געווען א גאלדענע רענדל. יא יא, ס'איז געווען גאלד מיט זילבער, יא. סאו טאמער איינער בארגט פאר איינעם א באר פון גאלד און ער געט אים צוריק טאר ער נישט צוריק געבן א באר פון גאלד אויב ס'האט זיך געטוישט די ווערט פון. וואס איז די שאלה? דאס וועט מען באלד זעהן. איך מאך מער א באטל מילך צו מען מעג בארגן. בארג מיך א באטל מילך, דו געסט צוריק א באטל מילך. וועליו פון די דאלער, וועליו פון די דאלער האלט נישט וועליו פון די דאלער, מילך, מילך איז יעדן טאג ס'הייבט זיך די פרייז, ארויף די פרייז איז ארויף מיט נאך א סענט. נאר דא. וואס? נאר דא. דאס נאר דא אין אמעריקע? ארץ ישראל איז. פיין, דא איז אויך נישט יעדן, ס'איז דא די צרכי חיים, כ'האב נישט געגעבן קיין גוטע משל, כ'ווייס נישט, וואס? טאמעיטאס? דו בארגסט א טאמעיטא, וויאזוי מעגסטו צוריק צאלן א טאמעיטא? דאס וועט מען זען שפעטער, ס'איז דא א זאך א מתנה, א מענטש איז נישט מקפיד אויף דעם, דאס וועט מען זען שפעטער, פשטות, דאס הייסט סאה בסאה, נו, דו בארגסט א סאה ווייץ, דאס נישט צוריק געבן קיין סאה ווייץ, ס'גייט ארויף די פרייזן, אינעווייניג, לאמיר, אונז וועמיר כאפן דעם פרק ווען אונז וועמיר ענדיגן דעם פרק, און דעמאלטס וועט מען האבן א אפשן איבערצוחזר'ן. יעדע מאל טראכט איך, מ'לערנט דעם דף, אז מ'ענדיגט א מסכתא, יעצט קען איך עס, יעצט לאמיך עס אנהייבן נאכאמאל. ווייל דו הייבסט אן פארלערנען, אוי יעצט ביסטו געוואר געווארן נאך, אבער מ'לויפט דאך שוין צו די אנדערע, דער רבי האט דאך געהייסן קודם גיין גראד, לאמיר זען אינעווענדיג. ווייטער איז דאך לא נשך איכא ולא תרפס איכא ותו, און ער מסביר פון די אנדערע זייט אויך, וויאזוי קען זיין תרפס בלא נשך, היכי דמי, דאותביה מאה במאה, אז איך בארג דיך אידי 100 קופערנע פרוטות, אז דו זאלסט מיר צוריק באצאלן 100 אן קיין ריבית, און אויב מעיקרא קיימי מאה בדנקא, בשעת איך האב דיר עס געבארגט איז 100 פרוטות ווערט געווען א א נו א דנקא א מאה, ולבסוף בשעת איך באצאל דיר עס איז עס מאה בחומשא. יא? האסטו תרפס אן קיין נשך, איז ווייטער וואס די אי בתר מעיקרא אזלת אויב די איסור איז בשעת'ן בארגן איז דאך לא נשך איכא ולא תרפס איכא, אי בתר סוף אזלת איז דאך עס נשך ותרפס, במילא אלא אמר רבא אי אתה מוצא לא נשך בלא תרפס ולא תרפס בלא נשך, דאס וואס די תורה כאפט אן א חילוק את כספך לא תתן לו בנשך ובמרבית לא תתן אוכלך, דאס איז נישט צוויי זאכן, דאס איז אלץ נשך און תרפס. ולא חלקן הכתוב אלא לעבור עליו בשני לאווין, זאלסט וויסן ווען דו בארגסט אויף ריבית ביסטו אלץ עובר אויף צוויי לאווין, אויף כספך לא תתן לו בנשך ובמרבית לא תתן אוכלך. גיימיר דא האבן א שיינע ברייתא תנו רבנן די רבנן האבן געלערנט, נחמן קוק אריין, את כספך לא תתן לו בנשך, האב איך פארגעקוקט מיט נחמן נתן א תלמיד חכם, את כספך לא תתן לו בנשך ובמרבית לא תתן אוכלך, אין לי ווייס איך נישט אלא נשך כסף. יא, ביי געלט האסטו נשך, און ביי אוכל וריבית באוכל. נשך באוכל מנין, ווי ווייסטו אז ווען איינער בארגט א עפל און געב מיר צוריק צוויי עפעלעך ביסטו עובר אויף די לאו פון נשך, תלמוד לומר, ס'דא נאך א פסוק לא תשוך לאחיך, האסט די פסוק אין די זייט? נשך. כסף, נשך, אוכל, נשך, אה! האב איך שוין נשך באוכל. פרעגט ער ריבית בכסף, ווי האב איך? תלמוד לומר נשך, כסף. דף ס"א די דף היינט. א מינוט. אם אינו ענין לנשך כסף, איך דארף דאך נישט האבן א פסוק אויף נשך כסף הערשי פארוואס? ווייל ס'שטייט דאך שוין א עקסטערע פסוק. את כספך לא נתן לו בנשך, שהרי כבר אמור, לא תשוך, נאכאמאל, אם אינו ענין לכסף ווייל ס'שטייט דאך שוין, ניין, ווייל ס'שטייט שוין אין דעם פסוק לא תשוך לאחיך נשך כל דבר אשר ישך, תנהו ענין לריבית כסף. אין לי ווייס איך נישט אז נאר אלא בלוה, אז דער לוה איז עובר לא תשוך לאחיך ווער איז עס? וואס? דער לוה. פארוואס? יא, קוק אריין רש"י אונטן, נישט צוריק, קוק אריין רש"י אונטן. לא תשוך לאחיך נשך אוכל מקרא זה בלוה נאמר מדלא כתיב לא תשוך לאחיך. שוין. ווייס איך נישט אלא בלוה. במלוה מנין. במלוה מנין איז נאמר נשך בלוה. ס'שטייט נשך ביי די לוה און ס'שטייט נשך ביי די מלוה. מה נשך האמור בלוה לא חלקת בו בין כסף בין באוכל. אז ביידע זענען עובר אויף ביידע. איז בין בנשך בין בתרפס. אף נשך האמור במלוה לא תחלוק בין בכסף בין באוכל בין בנשך בין בתרפס. איז אז דו בארגסט געלט פאר ריבית, בבא מציעא, אז דו בארגסט געלט פאר ריבית אדער עסן פאר ריבית, זאלסטו וויסן אז דו ביסט עובר אויף צוויי לאווין. יעצט מנין לרבות כל דבר, בארג מיר א האמער איך וועל דיר באצאלן צוויי האמערס, נישט קיין האמער ממש, לאמיר זאגן תלמוד לומר נשך כל דבר אשר ישך. איז על כל פנים האמיר געהאט דא אז די תורה געבט צוויי לאווין אויף יעדע זאך, רב הונא אמר. לא נשך באוכל ולא ריבית בכסף צריכא קרא, כ'דארף בכלל נישט האבן די גזירה שווה צו וויסן אז יעדע איינס, געב א בענקל פאר דיין זיידע, איך דארף בכלל נישט וויסן, ווי דו ווילסט, ווי דו ווילסט, ווי דו ווילסט, איך דארף בכלל נישט וויסן. פון די גזירה שוה אז ס'איז דא צוויי לאווין ווייל די נאר וואס דען ווייל דאי כתיב את כספך לא תתן לו בנשך ואכלך לא תתן במרבית וואלט ווען געלאפן אויף דעם רידעם דו הייבסט אן קודם מיט די זאך את כספך תתן לו בנשך ווייטער ואכלך פיין אבער השתא דכתיב את כספך לא תתן לו בנשך ובמרבית לא תתן אכלך. ס'שטייט אינמיטן נשך און מרבית איינס נעבן צווייטן, קרי ביה הכי, את כספך לא תתן לו בנשך ובמרבית, ובנשך ובמרבית לא תתן אכלך. אזוי קומט רב הונא, ס'אינטערעסאנט א אמורא קומט קריגן אויף, פרעגט די גמרא והא תנא, האמיר דאך די ברייתא, נאמר נאמר קאמר, די ברייתא קומט מיט א גזירה שווה, ווי קען ווי קען א אמורא רב הונא קריגן אויף א תנא? זאגט ער ניין, הכי קריגט נישט, הכי קאמר, אילו לא נאמר קרא הייתי אומר גזירה שווה, עכשיו שנאמר קרא גזירה שווה, ער זאגט נישט, איך זאג נישט גארנישט, איך וואלט ווען געקענט ניצן, ווען איר פרעגט די גמרא גזירה שווה למה לי, למעשה שטייט דאך אזוי, די גזירה שווה דארף איך לנשך כל דבר אשר ישך, דלא כתב במלוה, אז וואס אז דו ביסט עובר, אז דער מלוה איז עובר אויף א איסור הלוואה ביי יעדע זאך. אויב ניצט די גזירה שווה פאר עפעס אנדערש קומט דאך אויס אז ער זאגט יא אנדערש ווי די תנא, ניין? אז וואס? אויב ער נוצט די גזירה שווה נישט צו. אויב ער נעמט ארויס פון די פסוק נישט. די קשיא איז נישט פארוואס, די קשיא איז וואס דארף מען די גזירה שווה, די גזירה שווה איז דאך א זאך פון הלכה למשה מסיני, זאגט רש"י יא? די גזירה שווה איז דאך א מציאות, קען דאך נישט בלייבן ליידיג, מען נוצט עס יא. אז מען רעדט שוין פון דעם וועגן לאוין און לאוין, דו האלטסט מיט? דו דארפסט דו דארפסט קענען די הלכות, דו זיצט אין אפיס מיט ביזנעס, שלומי, דארפסטו קענען דעם פרק, מענטשן כאפן זיך נישט, מענטשן מיינען אז ריבית איז נאר ביים בארגן, באלד וועט מען זען וועגן מקח וממכר, אמר רבא, למה לי דכתב רחמנא א לאו ביי ריבית, און א עקסטערע לאו אז מען טאר נישט גזל'ענען, און א עקסטערע לאו אז מען טאר נישט אויספאפן, ס'איז דאך אלץ איין זאך. זאגט רש"י, ילמדו זה מזה, שבכולן חסרון ממון שמחסר את חברו. אז די תורה שרייבט מיך א לאו אז מען טאר נישט בארגן אויף ריבית, ווייס איך אז מען טאר נישט גזל'ענען און מען טאר נישט אויספאפן, וואס דארף די תורה עקסטער זאגן? זאגט די גמרא צריכא, ווייל דאי כתב רחמנא, אויב די תורה וואלט ווען נאר געשריבען לאו בריבית, וואלט איך נישט געקענט וויסן אז מען טאר נישט גזל'ענען און אויספאפן, ווייל דאס איז דאך א חידוש. מען לערנט נישט ארויס פון קיין חידוש. יא? א חידוש איז דאך א חידוש. ס'נישט קיין שכל'דיגע זאך, ווייל דאפילו בלוה אסרה רחמנא. די תורה זאגט פארן לוה, דו גיי טראג נישט אן צו געבן מער געלט, דו טראג נישט אן גניבה. ממילא פון ריבית קען איך עס נישט ארויסלערנען, ס'איז דאך א חידוש. ואי כתב רחמנא נאר א לאו ביי גזל. דף ס"א. וואלט איך ווען געזאגט אקעי גזל איז אסור משום דבעל כרחיה, דו כאפסט אוועק פון א מענטש געלט. אבער בהונאה, אימא וואלט איך ווען געזאגט אז וואס? איך האב דאך נישט גע'גנב'עט פון אים, ס'האט מען געמאכט א ביזנעס געשעפט און מ'האט און מ'האט און ס'איז געווארן אפגעפאפלעכטס. ער איז מיטגעקומען מיט מיר מיטן דיעל. ואי כתב רחמנא דארטן א לאו בהונאה וואלט איך ווען געזאגט. אפשר הונאה טאר מען נישט ווייל ער ווייסט דאך אפילו נישט אז ער איז אפגע'גנב'עט געווארן, איז ער נישט מוחל משום דלא ידע דמחיל, אבער ווען א מענטש זעט אז עס פעלט אים א חפץ מ'האט אים עס גע'גנב'עט, אפשר איז ער עס מוחל. יא. וואלט איך וואלט איך וואלט איך געזאגט אז מ'מעג גיין לכתחילה. פיין, בערל ווי ביסטו בערל? מ'האט אנגעפאנגען א פרישע פרק. האסט א גמרא? איי איי איי. א שאד א שאד ווייל ס'איז א וויכטיגע פרק מען קען אריינקוקן מיט הלל. פרעגט די גמרא חדא מחדא לא אתיא איך פארשטיי זייער פיין אז איין לאו אליינס וואלט נישט גענוג געווען. וועסט זיך אויפשטעלן פאר דיין זיידע ווען ער קומט, יא? חדא מחדא לא אתיא תיתי חדא מתרתי לאמיך ארויסלערנען איינס פון צוויי. פרעגט די גמרא האי תיתי. לאמיר לאמיר זען, פרוביר עס אויס. לא לכתוב רחמנא לאו בריבית, זאל נישט שטיין די לאו בריבית, ותיתי מהני, כ'לערן ארויס פון גזל און הונאה אז מען טאר נישט בארגן אויף פראצענט. זאגט ער ניין. מה להלן, איך ווייס פארוואס גזל און הונאה טאר מען נישט, שכן שלא מדעת. דו מאכסט א געשעפט מיט מיר און דו פאפסט מיך אפ, איך ווייס נישט אז דו פאפסט מיך אפ, גזל אויך נישט, אבער ריבית, תאמר בריבית דמדעתך, טו מיך א טובה בארג מיך געלט איך באצאל דיך מיט ריבית, אפשר מעג מען יא? דאס קען נישט זיין. סאו לא לכתוב רחמנא זאל נישט שטיין לאו בהונאה אז מען טאר נישט אויספאפען ותיתי און עס לערנסט ארויס פון ריבית און פון גזל מהנך. זאגט ער ניין מה להנך, דיין אייניקל געט דיר א בענקל. מה להנך שכן אין דרך מקח וממכר בכך. ס'איז נישט קיין וועג פון ביזנעס, גנב'נען, אדער אדער אבער איך מאך מיט דיר א געשעפט, דאס איז א געשעפט, וויאזוי ארבעט א געשעפט, מנחם? דו קויפסט פון איינעם עפעס, אבער דאס האט דאך די און די חסרון, בקיצור מען דרייט ארום יענעם און דאס איז ביזנעס, יא? וואס מיינט א גוטע ביזנעסמאן? קען גוט אפפאפן. ער קען גוט אפפאפן. ממילא וויאזוי וויאזוי דאס מיינט א גוטע ביזנעסמאן, ער קען גוט אפפאפן, האסט געהערט? אלא לא לכתוב רחמנא לאו בגזל, זאל די תורה נישט שרייבן א לאו פון גזל. ותיתי מהנך, קוק, אז די תורה לאזט נישט מאכן קיין בארגן מיט פראצענט, אז די תורה לאזט נישט אפפאפן, וועט איך זיכער נישט גנב'נען. ניין, וואלט איך געקענט, ווייל דמאי פריך, וואס וועסטו מיך אפפרעגן? מה לריבית שכן חידוש? קענסט נישט אויסלערנען פון ריבית אז ריבית איז א חידוש, אז אפילו דער מענטש טראגט זיך אן. אבער מה להונאה תוכיח, הונאה איז דאך נישט קיין חידוש, נאר די תורה לאזט נישט אפפאפן, איז דאך זיכער אז מ'טאר נישט גנב'נען. וועסטו מיר זאגן מה להונאה שכן לא ידע ומחיל, ער ווייסט נישט אז אז וואס? מוחל זיין? נו, ריבית תוכיח, דער לוה ווייסט דאך פון פארדעם פון דעם, און אפילו ער איז מוחל מיט דעם טאר מען נישט, איז וחזר הדין, דו גייסט א איז לא ראי זה כראי זה, ולא ראי זה כראי זה, הצד השווה שבהן, וואס איז אייניג ריבית מיט הונאה, למעשה סוף טאטאל ביסט א גנב, אף אני אביא גזל, אז מ'טאר נישט גיין גנב'נען, וואס דארף די תורה עקסטער זאגן מ'טאר נישט גנב'נען, אמרי כ'וועל דיר ענטפערן, הכא נמי ביסט גערעכט, ביסט גערעכט. די תורה וואלט דיר נישט געדארפט שרייבן מען טאר נישט גזל'ענען, איך קען עס ארויסלערנען פון ריבית און פון הונאה, אלא לאו בגזל, למה לי לכובש שכר שכיר, אז דו באצאלסט נישט א געהאלט, דו באצאלסט נישט וועידזשעס, האסט גערופן איינעם צו פאררעכטן א שלאס ביי דיר, האסט גערופן איינעם צו שניידן די גראז ביי דיר, דו האסט אים נישט באצאלט, ביסטו עובר אויף א לאו. זעסט אויס ווי א שיינע איד, האסט געקויפט א שיינע קאר אויף יום טוב, אבער דו באצאלסט נישט דיינע ארבעטער. פרעגט די גמרא וואס הייסט כובש שכר שכיר בהדיא כתיב ביה, ס'איז דאך א אפענע לאו, לא תעשוק שכיר עני ואביון, די תורה זאגט עס עני ואביון אבער דאס איז ביי יעדן איינעם, דו רופסט איינעם און דו זאגסט אים גייסט אים באצאלן, מוזטו באצאלן. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, לעבור עליו בשני לאווין. עובר צו זיין אויף צוויי לאווין. דו הערסט? דו הערסט נישט. לא תגזול שטייט עס? אויף לא תעשוק זאל. יא, תוס' פרעגט ואם תאמר, נו זאג א גזל איז דא צוויי לאווין. זייער גוט, ווילסט אריינגיין אין כולל קענסטו גיין לערנען, יעצט לערנט מען נאר אזוי, מען דארף קוים קוים קענען זאגן אז ס'הייסט אפילו געלערנט, אזוי אז א מענטש וויל כמעט קוים. פרעגט די גמרא דעמאלטס ולוקמה בריבית, דעמאלטס וואס דארפסטו לויפן צו שכר שכיר? לייג עס אויף ריבית און הונאה, ולעבור עליו בשני לאווין. אז אויב איינער בארגט אויף ריבית און אויב איינער, זאגט ער דבר הלמד מענינו ובענינו דשכיר כתיב, דף ס"א עמוד ב'. זייער שיין, ס'שטייט דאך ביי די זאך, זאגט רש"י לאו דגזל לא תעשוק ולא תגזול וכל עושק כבישת שכר שכיר הוא, זאלסטו וויסן אז דו רופסט איינעם א ארבעטארער דארפסטו אים באצאלן, אז דו באצאלסט אים נישט ביסטו עובר אויף א לאו. זייער שרעקעדיג, זייער שרעקעדיג. מ'וועט בלייבן צייט און מיר רעדן סוף שיעור. זייער שרעקעדיג, מ'וועט בלייבן צייט און מיר רעדן סוף שיעור. זאגט די הייליגע גמרא, יעצט האבן מיר אזוי, מ'טאר נישט בארגן אויף פראצענט, און מ'טאר נישט אויספאפן מענטשן, און מ'טאר נישט גזל'ענען, ווייסט מיינט גזל'ענען? דו ווייסט מיינט גזל'ענען? לאמיר זען דיין זייגער, האסט מיר פריער געוואלט דא געבן, געב עס הער, לאמיר זען. לאמיר זען. א גוטן פורים. דאס מיינט גזל'ענען. אין פארנט פון דיר, גזל'ענען. גנב'ענען מיינט איך נעם עס ארויס שטילערהייט פון דיר. נו פרעגט די גמרא לא תגנובו דכתב רחמנא למה לי, פארוואס דארף שטיין לא תגנובו? כ'קען דאך עס ארויסלערנען פון ריבית. אז מ'טאר נישט בארגן אויף פראצענט. וואס איז די נקודה פון פראצענט? בארג מיר 100 דאלער, איך געב דיר צוריק 110 דאלער. דו ביסט א גנב ווייל דאס איז גניבה. אזא שיינע וועג פון גניבה, איז דאך זיכער אז מ'טאר נישט גנב'נען. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, מ'קען עס טאקע ארויסנעמען פון ריבית און פון אויספאפן, איך דארף עס נאר האבן לכדתניא, לא תגנובו אפילו על מנת למיקט. מענטשן נעבעך, מענטשן ווייסן נישט די הלכה. זיצט אין אפיס מיט א צווייטן מיט א מען שפילט זיך אזוי ווי ארום און לאמיר זען א זייגער, לאמיר זען די זייגער. א גוטן טאג, זיי דיך מייאש פון דעם, איך וועל דיך נישט גנב'נען, איך וויל פלעין שפילן, איך וויל דיך פלעין אויפרעגן פאר א טאג, איך געב דיך עס צוריק. ביסט א גנב! לא תגנובו אפילו על מנת לשלם תשלומי כפל, דאס איז שוין א חידוש פון א גנב. איך וויל בעצם, איך ווייס דאך דו מוטשעסט דיך אויף יום טוב. איך ווייס דו מוטשעסט דיך אויף יום טוב, איך וועל גנב'נען פון דיר א שטיקל זילבער, עט מיך רופן צו דין תורה, מיר זאגן אז איך דארף באצאלן צוויי, אזוי האב איך מקיים געווען געהעריג מצוות צדקה מיט אזא שיינע וועג, א חידוש פון א גנב. דאס זאגט רש"י, קוק אריין אין רש"י, שרוצה לענותו, ער וויל אים געבן צדקה אויף יום טוב, ויודע בו שלא יקבלה, ער ווייסט אז ער גייט נישט, גייט נישט נעמען, עט ער אים זאגן, אה, זעסט, האסט גע'גנב'עט מיט דעם כפל, עכט מיין כוונה איז געווען, פיין, אבער ביסט א גנב, דו האסט עובר געווען אויף א לאו אין די תורה. זייער שיין, זייער שיין, דא האסטו א זייגער. אמר ליה רב יימר לרב אשי, ס'שטייט אין די תורה, ס'שטייט אין די תורה לא תעשו עול במשפט, עטס ווילטס נישט אויסהערן, לא תעשו עול במשפט, מאך נישט קיין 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 אומרעכט במשפט, במדה ווען דו מעסט, ובמשקל ווען דו וועגסט, ובמשורה אויך א וועגן. אמר ליה רב יימר לרב אשי לאו דכתב רחמנא במשקולת למה לי, וואס דארפסטו מיר עקסטער זאגן אז דער פיש סוחר ווען ער וועגט אפ די פיש זאל ער האבן א גוטע וואגשאל, ס'איז דאך אלץ איין זאך אז מ'טאר אז מ'טאר נישט בארגן אויף פראצענט ווייל פראצענט הייסט גנב'נען, און מ'טאר נישט אפפאפן יענעם ווען מ'מאכט א ביזנעס געשעפט טאר מען אים נישט ארויס טאר מען אים נישט אפפאפן מיט א זעקסל, וואס דארפסטו מיר זאגן עקסטער האב א גוטע וואגשאל, אמר ליה ניין. אוודאי טאר מען נישט, דאס איז לתומה משקלותיו במלח, וויאזוי ארבעט א וואגשאל? היינט איז אלעס דיגיטל, דיגיטל זאגן זיי אין ארץ ישראל, זיי האבן נישט די דזש, דיגיטל, אמאל, מאמע האט נאך אינדערהיים אזא וואג, אלטע וואג, מען גייט ארויף אויף דעם און מיט שטיינער, מען רוקט שטיינער, ס'איז דא שטיינער וואס די שטיין וועגט הונדרעט פונט. און אסאך מאל מען דארף שוין רוקן דעם, ס'איז דא די קליינע שטיינדל וואס גייט אויף די די קליינע נאמבערס, נאך דא די, ער וועגט שוין מער ווי הונדרעט פונט, איז שוין דא דארף מען שוין ארויף רוקן דעם גרויסן שטיין, דו ווייסט די אלטע וואג, דו געדענקסט עס? די שרעקעדיגע די שרעקעדיגע שטיין, וויאזוי קען זיין אז די שטיין וועגט מער און די שטיין וועגט ווייניגער? ס'איז דאך די זעלבע גרויס. איז דא א פאטענט וואס מ'מאכט א שטיין זאל וועגן מער, לטומאה משקלותיו במלח, ער לייגט אריין די שטיין ער האלט עס אין זאלץ, קומט צו וואג פאר דעם שטיין, סאו ער שטעלט א פנים, סאו איך קום קויפן ביי יצחק אהרן פיש פאר יום טוב, איך דארף צען פונט פיש, און איך ברענג א שטיין פון צען פונט, און ער זעט דאך יא דא שטייט צען פונט אויף דעם, די שטיין איז צען פונט, אבער איך האב דאס געווייקט שוין חדשים אין זאלץ, און די שטיין איז פופצן פונט, סאו וויפיל פיש ער וועט ארויפפאקן דא וועט נאך שטיין כאילו ס'איז נאך, ער וועט דאך מיינען ס'איז ווייניגער ווי צען פונט. פרעגט די גמרא דאס דאס דארף איך א לאו? דאס איז דאך גזל, היינו גזל מעליא הוא, גערעכט, לעבור עליו משעת העשיה, אז ווען איך נעם דעם שטיינדל ביי מיר אינדערהיים און איך הייב שוין אן צו ארבעטן א מעשה גניבה נאך פאר איך גיי ארויס כאפן פון דעם פיש, ביסטו שוין עובר. אגב, אז מ'רעדט שוין פון די לאו פון משקולת, תנו רבנן, לא תעשה עול במשפט במידה, במשקל ובמשורה, במידה זה מדידת קרקע, א איד איז געשטארבן און מ'דארף צוטיילן א פעלד פאר די צוויי קינדער ירושה, קומט דער דער פרעזלער דער וואס צוטיילט עס, און ער ברענגט א שטריק מיט א מורא'דיגע חכמה, ווינטער גייט ער אויסמעסטן פאר איין ברודער, און זומער גייט ער אויסמעסטן פארן אנדערע ברודער, ווינטער איז די שטריק מער אויסגעצויגן, זומער איז די שטריק מער איינגעצויגן, שלא ימדוד לאחד בימות החמה ולאחד בימות הגשמים, וואס דארף שטיין במשקל שלא יטמין משקלותיו במלח, און וואס איז די במשורה שלא ירתיח, פארצייטנס פלעגט נישט זיין מ'פלעגט פארקויפן באטלעך אין געשעפט. א מילך סוחר האט נישט געהאט קיין באטלעך, א וויין סוחר האט נישט געהאט קיין באטלעך, ער האט געהאט כלים, געמעסטן אין די כלים אזוי ווי מען גיסט די וואסער אין די מצות, און א איד קומט ער וויל קויפן א אונס, א אונס וויין, צען אונסעס וויין, נו ברענג דיין כלי, און זעסט דא, אזוי האט ער, און א מענטש קומט מיט א, מיט א, מיט א כלי פון, פון, ס'האט שנתות, מעזשערמענטס, און ער געבט א גיס שנעל, אז ס'געבט זיך אזא פייל ארויף אביסל שוים. רעדט נישט ביר וואס די שוים גייט ארויף ביז אויבן, אבער אפילו עניטינג האט אזא משהו אז מ'גיסט עס שנעל שלא ירתיח, והלא דברים קל וחומר, וואס קומט שוין צו, וואס פאפט ער אים שוין אפ? וואס פאפט ער אים שוין אפ? ומה משורה שהיא אחד משלושים ושלושה בלוג, ס'איז א גארנישט, א דריי און דרייסיגסטל פון א לוג, הקפידה עליו תורה, מ'טאר עס נישט טון. הערשי קענסט מיר זאגן די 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 די, ביסט דאך גוט אין נאמבערס, נו? וואס איז עס היינט ביי אונז? קענסט די נאמבערס? איז דאך קל וחומר להן און א חצי און א שלישית און רביעית און לוג וחצי לוג ורביעית לוג, מ'דארף זייער אכטונג געבן, הערסט? דו פארקויפסט פיש אויפן וואג? דארף מען האבן א כשר'ע וואג. אמר רבא, אז מ'רעדט שוין פון די לאו פון משקולת, למה לי דכתב רחמנא יציאת מצרים בריבית, אינמיטן די פרשה פון ריבית שטייט, אני ה' אלקיך. את כספך לא תתן לו בנשך אשר אני ה' אלקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. און וואס דארף עס שטיין ביי ציצית? יא דאס זאגט מען דאך יעדן טאג. והיו לכם רציצית וראיתם אותם וזכרתם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אדער יציאת מצרים במשקולת, אמר הקדוש ברוך הוא אני הוא שהבחנתי במצרים בשעת מכת בכורות האב איך דיך באוויזן אזא מין אזא מין וואונדער בין טיפה של בכור לטיפה שני של בכור דאס ווייסט דאך קיינער נישט אז דער קינד איז א בכור און דער קינד איז נישט קיין בכור וויאזוי ווייסט מען דאס? דאס קען מען דאך אפילו נישט וויסן. נישט נאר דאס ווייל אפילו אויב. בקיצור נו, ס'איז געווען מיט די מיט די פרוי מיט די פרוי איז אני שעתיד ליפרע ממי שתולה מעותיו בנכרי ומלווה אותו לישראל בריבית. א מענטש בארגט פאר א איד מיט ריבית, מ'קומט אים פרעגן דו בארגסט בריבית? זאגט ער ניין די געלט באלאנגט פאר א גוי, בעצם פון א גוי מעגסט דיך בארגן מיט פראצענט, דו מעגסט בארגן פון א גוי, סאו ער זאגט אז די געלט איז א גוי'ס געלט, הערסט? האט א קרעדיט קארד פון די גוי, און. זאלסטו וויסן אז דו וועסט באצאלן פאר דעם וממי שטומן משקלותיו במלח, וממי שתלה קלא אילן בבגדו. תכלת קאסט דאך אסאך געלט זאגט רש"י, ווייל תכלת קומט דאך ארויס פון א פיש וואס קומט נאר ארויס איינמאל אין זיבעציג יאר, פעינט ער עס סתם מיט בלויע פעינט און ער זאגט און ער פארקויפט עס פאר תכלת, זאלסטו וויסן אז דו וועסט באצאלן פאר דעם. פארציילט די גמרא רבינא איקלע לסורא דפרת, רבינא איז אנגעקומען צו די שטאט סורא וואס איז ביים טייך פרת, אמר ליה רב חיננא מסורא דפרת לרבינא, יציאת מצרים דכתב רחמנא גבי שרצים למה לי, וואס שרייבט די תורה ביי שרצים שטייט אויכעט אז זאלסט נישט עסן קיין שרצים, אשר הוצאתי אתכם ותטמאו את נפשותיכם בכל השרץ די וואך? נישט די וואך, ווען איז געווען שמיני? אמר ליה אמר הקדוש ברוך הוא אני שהבחנתי בין טיפה של בכור לטיפה שני של בכור, וואס דאס א מענטש קען דאס נישט דערקענען, ואני עתיד ליפרע ממי שמערב קרבי דגים טמאים בקרבי דגים טהורים, איינער פארקויפט גאלע פיש זאפט, אבער ער מישט עס אויס מיט פיש פון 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 זאפט פון ומכרו לישראל אויף אזא חזקה פון. אמר ליה איך פרעג דיך נישט פארוואס עס שטייט יציאת מצרים, איך האב געוואוסט אז אז דו וועסט מיר ענטפערן דאס, א יעדע זאך וואס א מענטש קען נישט דערקענען קומט אריין יציאת מצרים, אבער וואס איז די המעלה אתכם המוציא? דא איז עפעס עפעס א נייע ווארט המעלה, אמר ליה אנא אמעלה קא קשיא לי, מאי שנא הכא המעלה דכתב רחמנא המוציא, אמר ליה לדידך כדתנא דבי רבי ישמעאל, מ'האט געלערנט אין די ישיבה פון רבי ישמעאל תנא דבי רבי ישמעאל אמר הקדוש ברוך הוא אלמלא העליתי את ישראל ממצרים, אז איך וועל ארויסגעבן די אידן פון מצרים נאר פאר די זאך אז זיי עסן נישט קיין פרעש און זיי עסן נישט קיין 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 סאלאמענדערס, דיי, דבר שאין מטמא בשרצים, דיי, דאס איז א מעלה, ס'איז א מורא'דיגע מעלה פאר'ן אייבערשטן אז מ'האט ארויסגענומען די אידן פון מצרים, אז אונז אידישע קינדער אונז עסט מען נישט קיין, קיין וואס? נישט טרייף, שקצים, רמסים, בינען, ווערים, ווייסט די ווערים וואס קומט ארויס דא נאך א רעגן? ניין, דער זעט אויס ווי קעשוס, די ניסעלעך. סנעיל. יא ס'איז ביי דיר אויך קריכן אריין ביי די ביי די ביי די ערשטע טיר און ביי די שיך? אז אונז עסט מען נישט דאס, זאגט דער אייבערשטער דאס איז שוין א מעלה פאר אידישע פאר מיך אז איך האב ארויסגענומען די אידן פון מצרים. דו זעסט? אמר ליה ומי נפיש אגריה טפי מריבית ומציצית ומשקולת, די אנדערע זאכן וואס שטייט אני השם המוציא, וועסט נישט עסן פרעש איז עפעס א באקומט מען מער שכר אויף נישט בארגן בריבית אדער גיין אויף ציצית, אמר ליה אף על גב דלא נפיש אגריה טפי מאיסיה למכלינהו, עס איז דאך געפערליך, ס'איז דאך א עקלדיגע זאך, איז מיט דעם וואס אידן האלטן זיך צוריק דאס עסן, מיט דעם ווערן זיי אזוי שיין ביים אייבערשטן, פאסט זיי המעלה אתכם מארץ מצרים. זייער שיין, האמיר שוין געלערנט אביסעלע קודם די לשון, די שאלה איז נאר ווי מ'וועט זיך אפשטעלן, לאמיר זען דיין גמרא א מינוט. מיתיבי? ניין, מ'וועט זיך אפשטעלן דא. הא? אז וואס? קוק אריין אין רש"י. אלא בשביל דבר זה כדמפרש לקמן שהם מעולים ונאים, אידן זענען דערהויבן און שיין, ואינן נמאסין בשקצים הללו, א איד עסט נישט קיין ווערים, איז ער דאך א שיינע גוף, להכי כתב לשון עילוי שמעלה גדולה היא אצלם. וואס איז מער? וואס איז די תירוץ אז ס'איז מער פון אנדערע? ס'איז נישט מער. וואס הייסט אז דו גייסט מיט ציצית ווערט נישט דיין גוף שענער? אז דו עסט נישט קיין ווערים איז דיין גוף שענער? שכר באקומט מען אויף ביידע די זעלבע. געלויבט די הייליגע באשעפער אז אונז האמיר זוכה געווען צו לערנען אין חג הפסח א דף גמרא, און די הייליגע חכמים זאגן אז מ'האט געגעבן ימים חול המועד פאר אידישע קינדער לא ניתנו מועדים לישראל אלא בשביל שיעסוק בתורה, מ'קען זיך אוועקזעצן דא אין שטעטל אין די גן עדן התחתון ווי עטס רופטס עס, די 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 מורא'דיגע מקום דא, א פלאץ וואס וואס איז געאייגנט פאר לערנען צווישן די ביימער. איך וויל נאר רעדן איין זאך דא, אז מ'האט געלערנט די גרויסקייט א הארבקייט פון כובש שכר שכיר, דאס איז אזא נסיון אין היינטיגן דור, ווייל די וועג היינט פון ביזנעס איז, קענסט נישט מאכן קיין ביזנעס, אזוי זענען ביי מענטשן אפגעמאכט, נאר דו ביסט א גוטער פאפער און א גוטער גנב. אז דו צאלסט נישט דיינע vendors, דא דעמאלטס ביסטו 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 א ביזנעסמאן, דו נעמסט vendors, דו גייסט אריין אין עפעס א contractor, דו ווייסט דו בויסט, און און דו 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 האסט געלט פון deposits אדער פון די פון די ביסט approved געווארן פאר א loan פון פון די באנק פאר דעם, so נעמסטו די געלט אנשטאט צו געבן פאר דיינע vendors הייבסטו אן צו דרייען מיט דעם און דו קויפסט פרישע זאכן, ביסט א גנב, ביסט לעבור עליו בשני לאו אדער בשלושה לאו. א שיינע גנב. ס'איז דא א, מ'האט געטראפן א גנב אין בארא פארק אין וויליאמסבורג גנב'ענען א עפל פון א געשעפט, מ'לויפט אים נאך מ'צוהאקט אים די קאפ, וואס ווילסטו פון אים? וואס ווילסטו פון אים? מאך א חברה שומרים מיט א חברה שמירה פאר די פאר די פאר די white collar גנבים, פאר די גרויסע בעלי בתים וואס זיי נעמען מענטשן זאלן ארבעטן פאר זיי און מ'צאלט נישט, שומו שמים, אינגעלייט, וואס האסטו עפעס געוואלט זאגן ארי? דו ווייסט נישט פון דעם? אינגערמאן איז מיר שולדיג 10,000 דאלער אין קרית יואל. נו, א אינגערמאן איז דיר שולדיג. געשעפט און ער מאכט חתונה, האט חתונה. מאכט חתונה, טייערע זיין, איז דיר שולדיג געלט און שוין. און און ס'דרייט זיך געלט אבער פארוואס פארוואס זאל איך דיר עס באצאלן? וואס קען איך האבן אז איך באצאל דיר יעצט? חוץ ווייטער אז דו קוועטשט אים ווייטער ער קוועטשט אים ארויס עד שתצא נפשו, גיב מיר אראפ. ווייסטו וואס, איך מאך מיט דיר א געשעפט, אז דו געסט מיר עס פאר האלב געב איך דיר יעצט די געלט. ביסט דאך א גנב. ביסט א גנב! גנב! שומרים כאפטס אים! געמאכט שומרים ביי אז א גוי גנב'עט א עפל פון א געשעפט, געב אים אן עפל! דו ווארפסט דאך אוועק יעדע וואך עפלעך פון גראסערי! דו ווארפסט אוועק ווארפסט אוועק bananas, סתם ביסט א חילול השם! מ'דרייט איבער א בארא פארק מ'דרייט איבער וויל מ'האט געטראפן א גוי גנב'ט א banana, וואס ווילסטו וואס מאכסטו משוגע? דו שיינע איד באצאל דיינע ארבעטערס! באצאל דיינע ארבעטערס! שומו שמים! אדער ווייסטו וואס מ'איז שולדיג אזוי לאנג? וואס טוט מען די מוסד? ווייסט וואס מ'טוט אין די מוסד? אז קוק אהער, מ'איז שולדיג פאר די מלמד א האלב יאר, די מלמד זאגן אז זיי סטראשענען גייען אוועק, געט מען א דריי א פרישע administration, עס קומט א נייע administrator, קוק אהער, וואס איז געווען איז געווען, מ'הייבט זיך יעצט אן, מ'גייט דיר צאלן צייטליך, דו גנב! ברוך השם, ברוך השם, איך האב עס קיינעם נישט געטון. ס'דא אסאך מאל איך זאג פאר די מלמדים קוק אהער, איך האב נישט, נישטא, נישטא אזא זאך אין אפיס, פרעג רפאל, איינע פון די פון די 10, כ'וויל נישט זאגן חס ושלום עשרת הדיברות, אבער פון די פון די 10 lines האב איך אוועקגעשטעלט אין אפיס, יא, נישטא אזא זאך געלט זאל נעכטיגן אין קאסע, אויב מען קומט פאר איינעם געלט, פרעג אים עס, פרעג אים עס, איך זאג דיר נישט דא קיין ליגן, איך האב מיט אים א שמועס, interview אים. נישט דא אזא זאך איך קום געלט פאר איינעם און ס'איז נישט דא אזא זאך מ'לייגט עס אוועק, נישט דא אזא זאך. שומו שמים, דאס הייסט א ביזנעסמאן? דו קומסט פאר א מענטש געלט, דו צוקוועטשט אים ביזן טויט, געב אים עס, לאז אים ווייסן, לאז אים פסח מאכן. Okay? אז דו שרייסט באקומסטו נישט. איך האב איר געלאזט זיי קומען זאגן איך גיי איינעם הרג'נען, זאג איך אים קוק הער. כ'קען דיך אויסלערנען וויאזוי צו באקומען געלט פון אים, דו רעדסט שיין, וואס רעדן שיין איז א גנב ווער דארף אים באצאלן? דו גיי אריבער צו אים, text אים, זאג אים נאכאמאל, אפשר דאך, ער מאכט זיך נישט וויסנדיג איך האב אים שוין געטעקסט א חודש צייט, text אים נאכאמאל, text אים נאכאמאל, און אזוי מען רעדט שיין, מען בעט נאכאמאל, מען בעט נאכאמאל באקומט מען עס. שוין דאס איז דאס איז איינער קומט דיר 10,000 דאלער מיר קומען מענטשן געלט. אויך פון ביזנעס, מען דרייט. באצאלט נאך א דזשאב. וואס? ער באצאלט נאך א דזשאב. ער איז שולדיג געלט, קודם האט ער deposit פאר א צווייטע דזשאב. יא, מען הייבט אן. נאך איך האב געארבעט ביי איינעם, יענער איז געווען שולדיג 5000 דאלער, נו? יענער האט געהאלטן אין איין call ן, יענער האט געטוישט די number. יא אבער מען רעדט שיין, מען call ט שיין, נאכאמאל מען שיקט א text message. וואס? יענער האט געטוישט די number. נו נו, האסטו דאך געוואר געווען די number. געווען 5 יאר צוריק. נו? מיין ווייב האט פרובירט צו. וואס הייסט 5000 דאלער דארף מען באצאלן? נישטא אזא זאך. מיין ווייב זאגט אז אסאך אסאך זענען שולדיג פאר babysitting. אסאך? אסאך פרויען זענען שולדיג. נו? בקיצור, נישט געהאט קיין כח נאכצולויפן, צו מאכן זי גייט בעטן אייבערשטער יעדן טאג, דאס פלוצלינג האבן אלע אנגעהויבן צו call ן און באצאלן, דאס. אוודאי תפילה העלפט, אוודאי תפילה העלפט, מתפלל. וואס קען א מענטש טון אז ער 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 האט באקומען א דזשאב, ער האט גענומען vendors, און מען באצאלט אים נישט, ער האט נישט די געלט צו באצאלן. אה, דאס איז דאך א אנדערע זאך, אז מען באצאלט דיך נישט, דארפסטו זיין אפן מיט דיינע vendors, זאגן איך מוז דא אפשטעלן יעצט דא, און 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 מען האט מיך אנגעזעצט, און דו ביסט דו ביסט דו ביסט מחיוב צו באצאלן, דארפסט מאכן מיט יענעם א געשעפט. אבער אז דו האסט די געלט. וויאזוי מאכט מען דאס אז מען לאזט נישט נעכטיגן קיין געלט? טאמער לאמיר זאגן אין דריי טעג ארום דארף מען האבן א גרויסע טשאנק, יעצט דא אביסל, מארגן נאך אביסל. וואס הייסט? לאמיר זאגן סוף וואך ווייס איך מען דארף צאלן פעיראל, און יעצט איז דא האלב פון די פעיראל, און מארגן קומט אריין נאך אביסל, לאזט מען נישט נעכטיגן ווייל. ניין, מען רעדט נישט פון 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 אז מען מאכט פעיראל דא אין די מוסד דאנערשטאג, און די נעקסטע טויזענטער דאס איז שוין דאס איז פאר די פעיראל, מען רעדט נישט, מען רעדט לאמיר זאגן. וואס? עקסטערע געלט אריינקומען? לאמיר זאגן אז ביי אונז דא אין די מוסד ארבעט עס אז זומער באקומען אונז מער מער פון די רעגירונג ווי ווינטער. אזוי איז עס. לויט די לויט די חשבון פון די פראגרעמס פון די עסן מיט די זאכן אזוי גייט עס נו. וועט ער מיר זאגן אז זומער זומער האט ער א איבעריגע 100,000 דאלער. איז ער מיט זיין קאפ טראכט ער איך פאר שבט שבט גייט מען דא זיין גע'שחט'ן. ס'איז נישטא קיין פראגרעם געלט, איז דעמאלטס לייגט מען עס אוועק פאר פעיראל פאר דעמאלטס, אבער איך קום יעצט פאר איינער וואס האט מיך איבערגעמאכט א דאך און איינער וואס האט מיר איבערגעמאכט, ביז שבט צו אוועק לייגן געלט, דו קומסט דאך געלט פון מענטשן, שוין דו דארפסט האבן פאר פעיראל פאר די נעקסטע וואך, די נעקסטע צוויי וואך, איז דאס שוין די פעיראל געלט. ס'איז די זעלבע זאך איז אין פריוואטע לעבן אויך? די זעלבע זאך איז אין פריוואטע לעבן, שומו שמים, א מענטש באקומט, א אינגערמאן מאכט טעקס ריטערן, די כולל אינגעלייטלעך, און ער ביגלט עס אויס אין א ענוועלאופ 10,000 דאלער, און ער איז שולדיג אין פיש סטאר געלט. וואס ליגט די ענוועלאופ ביי דיר אונטער דיינע אונטערהעמעדער? יא אבער דאס איז דאס איז נישט דא. וואס הייסט דאס איז נישט דא? גיי אריין באצאל. כ'וועל באלד באצאלן. וועכנטליכע געלט וואס מ'דארף האבן, מ'זאל מ'דארף צאלן סוף וואך א ביל, אזא מין זאך. נו, איז דאך דאס די ביל. נישט דאס. פאר דיין געהאלט, אז דו באקומסט א געהאלט דאנערשטאג און דאס דארף גיין פאר די נעקסטע וואך פאר די ערשטער, איז דאך דאס די געלט, לייגסט עס נישט אוועק. האט א מענטש אוועק געלייגט, מאכט שיך באקסעס מיט געלט און ער קומט פאר מענטשן געלט. ביסט א גנב. ביסט א גנב. פיין. גוט יום טוב, גוט יום טוב.